Mẹ ma te yọ rre. Iyuẹ, ọ wẹ ne I tama ruẹn wẹẹ ne uwẹ ghẹ dẹdẹ gbe okhuo na rhie vbe ẹghẹ na nian yeye, ne u mudia khẹ ẹghẹ ne Osanobua wa khẹ. Iye mwẹ. Baba, mẹ te wẹ iye mwẹ wu nẹ. Ẹ ma ta nọ iye wu nẹ. Imẹ gha vbiẹ na sọn, vbe lovbiẹ ọghomwẹ, mẹ i ghe iyuẹ gu mwẹ mudia. Ọ na khama mwẹ na wẹẹ, ne I khama ovbi irẹn na tie amẹ vbe ẹghẹ na nian, ne ghẹ dẹdẹ gbe okhuo na rhie yeye. Wẹ, ẹi re wa, wẹ wa mudia khẹ ẹghẹ ne Osanobua khare. Baba, wa vbe suẹn o. Wa vbe suẹn, baba. Iya. Iye mwẹ ne ọ wu na ya gu wẹ guan. Baba, ovbi a ye na, ovbi a ya to ne ọmọ wẹ. Baba, ruẹ wan, ruẹ wan egbe, baba. Suẹn wu ni gbẹ ke nọ. Iye na do, iye na do, u ta wẹ tama mwẹ. What happened? Baba, wa tie oghe na, wo wẹ iye wẹ, ọ ma sẹ ne a ya rhie owa, ni zẹ egbe sẹ ne Osa khare. Ọ vbe bata mẹ oghe na. Ah, baba, ruẹ wan, baba, ruẹ wan, ruẹ wan, baba. Ma bẹghe wẹ. Ghẹ ovbi mwẹ, ivbi ọghomwẹ na sọn, vbe iye uwa wa biẹ, ọ do a tempt mwẹ, ọ disturb mwẹ. Ọ wẹ ne I khama ẹn wẹẹ, ne ghẹ gbe okhuo na rhie vbe ẹghẹ na, ne ọ mudia khẹ ẹghẹ ne Osanobua khare, vbe iran ya rhie abe wẹ, I tie ẹre tama. Baba. I wa ghẹ wa. Baba. Baba, emwi ne ọ khin wẹ na? Koyọ. Iya. De ne imẹ ya rhie abe vbọ na? Ha? Ẹ unu ye uwa gie mwẹ nọ. Vbe ivbi ọghomwẹ, ẹ ko lovbiẹ ọghomwẹ, ọ do a tempt mwẹ, ọ disturb mwẹ. Ọ wẹ I khama ẹn wẹẹ, ne ghẹ gbe okhuo na rhie vbe ẹghẹ na. Mẹ ma kue blame uwa ma wẹ. Wa I khama uwa, wa mọ nẹ, uwa na vbe a miẹn emwi na. Wa wa mọ nẹ, wa wẹ ne ghẹ do a tempt mwẹ, ne do a disturb mwẹ, vbe avbe ọghomwẹ. Wa I khama ẹn nian wẹẹ, ẹdẹ ne ọ wẹ egbe da wọn, ya gbe ubiẹvun gbe ubiẹva ne a wa gbe. Ọ rẹn wẹẹ agbọn lugha nẹ ẹrinmwi. Wa winna iye uwa o, wa winna okun ne ọ sẹ vbe a ni ẹko avbe ọghomwẹ. Ne iye uwa ọgbọn gbe a. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na ye o. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na ye. Agbọnọdẹ. Wẹ ni ke zẹ vbe ọna wẹ, I a tie wẹ ni tota na ma wẹ. Wẹ nian. Ẹmwẹ ọvbehe, ẹmwẹ ọvbehe, ẹmwẹ owẹ ghẹ amẹ. Ẹmwẹ ya gu ẹbọ. Wẹ nọ ju. Ya yi ghẹ vbe rhọkpa. Iyo nọ ma nọ. Ẹo, wẹ kevbe tie ẹre vbe gu ẹguan agbọn eso gu ẹzi yo, ne ọ kan ẹvbo okhuo na rrie. Rhunmwuda, wẹ ya do ghẹ nian, ne irẹn sinmwi, ọnii sẹ yọ rrie okhuo. A ma wẹ, a ma ya biẹ amẹ tobọ ẹre. Ha? Okue gu ẹzi yo. Agbọnla. Okay. Igba mwẹ gie. Yo. Ka de igba mwẹ gie nẹ. Amẹ. Uki ne ọ lọghọ, a ma he zọ ẹre. Ẹmwata. Ẹdẹ uki na gha lọghọ akọwe, ọ gha ru wẹ ehan ne okhuo. Ovbi mẹ ni vbene uwẹ wa miẹn ọẹn, ọ ghi select. Ha? Wa rriọ na. Ẹmwẹ ni ye ni. Wa rriọ na rre owa na. Wa rriọ na rre owa na. Iya. Ẹni bua ni. Ọ wa rhan nọ. Yeah. Ọ gha nọ. Yeah. Ghẹ, ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe na. Iye na wa gu mwẹ wa mudia emwi na. Iye ma wu nẹ. Igba wu vbe gbe, wu vbe gbe. Ẹ o. Ọ na wa gu mwẹ wa mudia emwi na. A wẹ khama ovbi iye gha mẹ, ne ghẹ gbe okhuo na wa rrie vbe ẹghẹ na nian yeye. Sokpan ne ọ mudia khẹ ẹghẹ nẹ, Osanobua khare. Ẹmwata. Mẹ ghi ta ẹmwẹ na ladian. A wẹ mwẹ ta. Ekherhe ọ ma gi iran wa rhọ mwẹ. Ẹ o, ne iye na do a mina mi wẹ gi wẹ gi ovbi ẹre. Iye wa bu ovbi ẹre da, ne iye wa bu ovbi ẹre direct, ne ọ tama ẹre ni. A na miẹn wẹ ya, wẹ i gie. Iye ni, vbene imẹ na gha okpia ne ọ wu egbe. Ne ọ sẹtin wu okhuo wa zẹ ne ọ rrọọ ẹko. Hey! Mẹ a wu nẹ. Itian ruẹn. Wẹ wẹ, ọmọ ne ọ rhie azẹn vbe agbọn na, ọ na wu nẹ. Azẹn ne ọ re vbe agbọn, ukpe eha, ọ ya wu lele. Ọnii ọ azẹn. Ọ fian wẹ vbe agbọn, ọnii ọ azẹn. Anu khuẹ gua obọ o. Ivbi ya gha rre agbọn, trouble, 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 ọ gha mu mwẹ yi. Ni bu, ni bu mẹ bẹrẹ. Ọ vbe wu nẹ nian. Azẹn, ọ ma gbe ikpẹdẹ a, ọ ma gbe, ọ ma gbe ukpe a nẹ odọ. Azẹn ne ọ rre agbọn ne a rhie nẹ vbe agbọn. Ẹ fo. Ẹ wu. Ẹ. Trouble ye vbe mu mwẹ yi. Anu khuẹ gue mwẹ. Ọ sẹ ra wo na te mwẹ ladian. Yes. Ọghẹ ma vbe fo. Ẹ a rhie nuẹn. Agbọn ama. A rhie nuẹn. La ọ na vbọ te ẹ yi. Ẹ, la wo wo, a ta nẹ, ọsẹ ne u ya wọyọ okhuo rhie nẹ, ne ọ rhie okhuo ye owa ne ọ biẹ. Ọsẹ. Ẹ, ovbi uwẹ, ẹ mwẹ nọ. Ovbi mwẹ nọ. Ẹ o. Eni avbe uwẹ, wẹ vbe lahọ wo wo. Gi ima hia wa obọ kue, eke ne a na rhirhi miẹn ne a rhie okhuo nẹ, rhunmwuda agbọn fi ẹkhian na. Ẹ, ọ yi mẹ ku wẹ guan na. Agbọn wa fi ẹkhian na. Ama, ama. Ee, Mose Nebo. Kọ. Ọ ma yere. Ẹ, ọ dee, ọ rre ban. I gie uhunmwu gie nẹ, ọ dee nẹ vbe odẹ. Ovbi mẹ na ni mẹ kha na, wẹ gha miẹn ọẹn, ọ ye sọgbọ sọgbọ. Ẹmwata. Ọ ye ọkhọ. Emwi na ba vbe ta, wẹ ne wa bẹghe banbanna, u must to like ẹre, wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. Wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. Epa ya ye graduate nọ. Rhunmwuda, graduate mẹ wa gualọ zẹ, mẹ vbene I wa zẹ na, graduate wa gualọ. Unu kpọ ye. Ẹ vbe ni nọ, ovbi ọkhan kherhe, ovbi mẹ wa khin. Ẹmwata. Ovbi ọkhan kherhe, ọ da dia agbọn na nian. Ọ kpẹgbe vbe agbọn ma gbe 35 years. 35. Ẹ, ukpusẹn yan gba. Ọkhan kherhe nọ. Unu kpọ wẹ ye. 33 kẹkan nẹ ye. Wa bẹghe te uwa ru egbe nẹ. Epa o, vbọsẹ ne uwẹ na mẹ na rhie okhuo ke Ẹdo a? Ọghe ọnii nọ rrọọ, emwi ne Osanobua ta nẹ, wẹ rhie okhian yi, ọmwa na gbẹn te fi ẹre werriẹ. Emwi ne ọ vbe du uwẹ yi wẹ ma na rọnmwẹ ọdọ ke Ẹdo a dee, ọ dee emwi ma na ye rhie okhuo. Osanobua ta nẹ wẹ ọkpa wa eva khian khin, ẹ ọ wa zẹ. Nene ovbi mwẹ ni kha, ẹ na rre. Ah, epa. Hey, sorry, I don suffer. Epa mẹ, ọna wẹ mẹ do wẹ. Ọna na nọ wa wẹ kofi kpọ vbe nene ni kia si oko vbe na. Nọ ye du vbe na rẹ wẹ ni na, wẹ mẹ do wẹ. Epa, I ma blame wẹ. I mẹ vbe ni a tama wẹ yeye. Egbe mẹ wẹ. Ọkọ na de. Bọ, mẹ ma khama wẹ, a wẹ ma wẹ. Ha! Ọmọ na wọ mẹ do rhie, ọmọ na. Bọ wẹ. Ọna. Hey! Ọmọ na miẹn ọkhọ ma vbe otọ. Wa miẹn nọ ji ẹre na. Owẹ ne ọ gbe okpo wa ọ mwẹ. Ọkhọ ma vbe otọ nia, ọ wẹ ma vbe otọ, ma biẹ ma ghi biẹ, ẹ okay. Jọgọ ni nọ, okpia a khọrhiọn okhuo na, a khọrhiọn emwi dan ya biẹ. Emwi wa biẹ, ọni ma de kẹ mẹ. So far wẹ rhie okhuo, ẹ i mẹ ye. Uhunmwu ya gele ka khuẹn ni. Baba, u miẹn mwẹ fo gbe. Kene imẹ ya ru wẹ khọ na? Kene I ya ru wẹ khọ? Ohẹn guẹ gu okhuo guan vbe ore. Ẹna ẹvbo ke, Jesu ohẹn guẹ gu okhuo guan, ne I vbe ru ẹvbo okhuo na, ne I ru ẹvbo okhuo ni. U de nian, u mu ẹko fua gẹdẹgbẹ, u mu bu okhuo dee. Okhuo kẹghẹ kọ lẹ la owa. Kene uwẹ ghi rhie ovbi mẹ yi? Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na ye o. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na ye. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na ye o. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na ye. Ide ni rhie igho guẹ. Wẹ vbe mẹ ghe ọmwa na? Mudia. Ke mudia na, mẹ gu ọmwa duọ. Time is money. Baby. I'm okay. been waiting for you since morning. Yeah. Hold up, you want no. You know the whole place was so tight. Why didn't you call me? Don't worry. Oh, fine. And you? Ya na khin. Well done, bros. Wa o mai. E bag ma nọ mu mwẹ rre nọ. I ma tama ruẹ ne u mudia wẹ dee. Ah, sister, mẹ gha mudia ọdọ sin, I zẹ mudia, mudia, I ma miẹn wẹ. Na wẹ ni, mẹ i ghe nia. Wa enjoy there, sister. Enjoyment ọ gbu ẹ. Baby, la rhie 50 naira nene u gie get out. 50 naira. Ah, bros, igho, igho, igho. Igho. Ah, we like him in the bag. Wẹ na vbe ya la back of me vbe na. Hey, you may bros. Uwẹ Kiza. How? Bros, when wa watch for 5 minutes, when 15 naira wa take me. Wa say I wa watch for 5 minutes, at least 10 naira for each minute. You know here. Huh? Get out. Ọwẹ nu ladian. Bros, how about where? I will love your neighbor as yourself. My friend, I said get out. There is love in sharing. Yeah. Love in sharing. Bro, okay, the money. You gonna hear. You wa watch me for 5 minutes. So, even one, I tell you, Ogbeye, you will get. Exactly. Leave this place. Oh, 5 minutes, I think that one. 5 minutes, my bros. Hit that one. Get out. Oh, they go, man. Ladian! You got it. Darling. Erriọ vbe gbe ọmwa ba emwi ọmwa vbe ẹdẹ. Ẹmwẹ ghi mẹ. Wa rhie ẹmwẹ na yọ ọmwa. Bye. Iwinna. Wa rhie. Wa dia street. Wa dia street, 70 naira. 50 naira. Oh, 60 naira. Na fẹ ko fi ẹ. Jamatia. Battery na. Emwa na sọrọ. Emwa na nọ. Esther. Yo, kpẹlẹ. Yo. Sister, wẹ, u yi ọvbe? Te wẹ do a yi ọvbe ni mu ẹlẹga. Wẹ do a gba mwẹ mẹ sẹ ko a rhie rhie mẹ sa. Vbene I ya gba wẹ yi. Eni ya wa yọ fọ ma ru wẹ na. Ha, iwinna si ọna. U mwẹ iwinna. I wa ya zẹ vbene iran ya gba ọghọ ọmọ ẹvbo owa. Vbene iran ya khuighẹ dẹ rrie la owa ẹre. Wa gbinna gbinna okhuo wẹ ọkpa ne ovbi Osa na. Ẹ mwẹ wẹ. Mẹ dẹ blame wẹ. Wa sẹ igho, sẹ igho. Wa rrie. Go. Ẹ, igho mẹ. Igho vbo? U ma like igho, my dear. De too like igho. Ẹmwẹ ne ọ khuọ ne u rre ban, ẹghẹ ladian. Ku vbe ya sa nian? Osanobua, iwinna ẹdẹ nẹ na. Ọ vbe vbọ ye mẹ. Okaro, ukpogieva. I? Ya wa rrie owa. Mọ, iwa ne ẹmwẹ okhuo do gbe vbe arria na. Peter, I dey tell you. Amẹgbe vbe okhuo. Wa ghọghọ. Wa ghọghọ, wa gbe ne wa ghọghọ, Osanobua wẹ nẹ. Igho Osanobua wẹ nẹ. Wẹ wa gbe, wẹ wa ghọghọ. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Amẹgbe vbe okhuo. Wa tie wẹ ba. Aleladia sa. Aleladia sa. Epa, ẹ rhie sa yọ, Aleladia kpa wa. Okay, Aleladia tie wẹ. Amẹgbe vbe okhuo. Okhuo ni rhie guẹ, ẹre na khin. Ha? Aleladia. Ọvbokhan nọ? Ọvbokhan. Okhuo, Aleladia. Mẹgiọ, Mẹgiọ, wẹ ne uwẹ rhie okhuo ni mẹ a. Uko, Mẹgiọ. Baba, wa wẹ ẹse, uwa wẹ ẹse ne ọ gia kpọnmwẹ. Baba, uwa wẹ ne kí mo kọ bá ẹghọ na mwẹ mianmwẹ. Gọna. Ọ mwẹ mianmwẹ. Gọna. Iye mwẹ. Iye uwẹ ma kpọlọ sẹ emwi na mẹ rhie. Iye mwẹ. Iye kpọlọ sọ na. Iye uwẹ ma rua rua vbe rhie. Iye mwẹ rua rua sọ, ẹ ma bẹghe ẹse. Wa ghe wẹ mẹ a gu. Okay, wẹ rre evba mẹ rhie uwẹ. A i bi uwẹ. Ah. Okay. But ẹni ni mẹ sọ sọ na toothpick na. I beg your pardon. Sẹ mwẹ pardon a e. Wa fue mwẹ na. Wa fue mwẹ na. Ah. Wẹ gu ẹzẹ ebo. Ebo mẹ sẹ na, I wẹ ne u sẹ pardon a e. Wẹ rhie Ẹdo ne ọ rrọọ hin, wẹ gu ẹzẹ ebo. Minus Ẹdo ne ọ rrọọ hin. Wa gbe o. Ọ wẹ wa. Ẹ wo bi wẹ ya dede. Wẹ ne kpọkpọ. A vbe tu uwa vbe uke, ọbuke vbe khian wa. Deghẹ ọdọ ne ọ ghi vbe, wa ghi te ya wẹ wu. A si mwẹ ovbi ọkhuo yin rere owu ru khian wu yi. Baba, ọ tie ẹbọ mẹ. Epa, ẹsẹ a kpọnmwẹ wẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ igho vbe uwẹ na, ghe gbe ẹre ma, ọ na rhie mwẹ giẹ. Ẹsẹ a kpọnmwẹ wẹ, wa hua wa kpọnmwẹ. Ẹ, akia, akia, egbe mwẹ ma, safety mwẹ. Ẹ gu my dear, ọ ma sia mwẹ yi ọdẹ ne I ya biẹ. Baba, wẹ uwu gẹ ni mẹ. Baba, iye yo khuo vbiẹ, ẹdẹ agbe vbe a ya mẹ ya ye egbe. Oh yeah. Baba, u gbọnọ koso wa vbọ na. Ogu mu ẹwu ma. Ọna. Uma, de tu ma mẹ ẹ. Uma, ẹ na mẹ wa gele do mwẹ. A bọ ju ẹ. Wẹ. Ọna, uhe, nọkpa, uhe, nọkpa, uhe. Ẹ ma ta wa gele nẹ, ẹ ma ya yi uma. A wa bọ yuẹ. Wẹ a mu wa ban, wẹ a mu wa ban. Ẹ o mẹ rre na, guan ye rre na. Wẹ a mu eghian ban. Uyi, I ma gele khama ruẹ ne baba ru owa na nodẹ. Baba wa kpọlọ mu okhuo ne ọ mianmwẹ gun ọghe ni rrie. How? I ma understand. Hai. Ọ mu okhuo ne ọ ba rre gun mwẹ. Ka o, ke iyeke, ẹgbẹ ya fe wa khin. Ẹ na gie yi, do ma ro, de tu gha ro wa nodẹ, de tu gha ro wa nodẹ, wa bẹghe unu ẹre ta na. Mudia la mẹ. Ọ ye wẹn, ọ ye na ghe kando. Amen. Iye. Mudia nẹ, mudia nẹ. Ọ ma ye wẹn, ọni rhie ma wọ mẹ miẹn. U ma do ma na miẹn nọ, de tu gha ro wa unu ẹre ta na. Ọ ye wẹn, ọ ye na ghe kando. Ẹ, iro wa, ìwọ ghẹ ta mọ ta fọ. Mama mi akpo wa ya. Wa ma ghi ro wa dia o, wa ni yẹn. Mẹ te wo okhuo ọkpa, ọ vbe ne iyẹnmwẹ na. Mẹ ma wẹ ikpia wa vbe ne iyẹnmwẹ na ghe ikhuo vbene uwa ye na. Amẹgbe bi okhuo, ekhue mu wẹ, ekhue muẹn. U ma rẹn ne ukpo ne u ye na. 35 years, ukpo isẹn ọ ya yan gban. Kẹka. Ẹ u ye na, u ma lo uhunmwu zọ, u ma lo ezọ. Ọ ma sẹ ne u ya rrie okhuo. Baba, iran ne okhuo gun mwẹ ẹko rhan ne ọ ma ni khian rrie. Uyi. Erriọ uwẹ wa ye vba. Mẹ te uwẹ vbe ma sẹ rẹn, mẹ ma vbe uwẹ wa kulua, u ghe te u kulua. Han? Ghẹ ukpa ẹkan, ọ wa te vbe mu ẹko ne okhuo, okhuo ni na lẹ suẹ. A wẹ ọ biẹ ọmọ ni nian o, ghe ọ khian pure water vbe Ọjọta, ya gualọ ọvbokhan ni mu gu mwẹ o. Ya gualọ ọvbokhan ni mu gu mwẹ. De ne imẹ si uwẹ na ya na ye na? De ne u ma si? Wa vbe suẹn wẹ na? Ọ ma sẹ ne uwẹ ya rrie okhuo. Ye rrie nian? Ẹ ma rrie, ma bẹghe uwa nian. Uwa ke gbe ọtuẹn wa ghẹ wa dee, ma eha ne uwa mudia na. Wa ke gbe ọtuẹn wa ghẹ a dee vbe odọ. Irẹn mwẹ okhuo, wẹ mwẹ okhuo. Uyẹn sẹ egbe imẹ tobọ imẹ ne ọ vbe rre uwa, mẹ vbe mwẹ okhuo. Ma bẹghe te ima hia kulua ye owa na. Ima hia wa kulua, we are useless. Yes. Erha ne uwa gha ghe mwẹ, ọ bọlọ. I khian tin ye unu. Baba na wi na hẹ. Ghe vbe ya guan hẹ. Gbe wọ koko keke nọ dọ ro wa. Iran zẹ uwẹ otọ wẹ. Wa miẹn ne okhuo ẹn, ọ ye na ghe toothpick. Ọ gu iye ban, wa vbe dẹgbe suẹn ẹwẹ vbọ. Uwẹ ru edian, ọ ma do lovbiẹ. Fever ma worry mwẹ. Fever wa vbe lọghọ wẹ nẹ, baba. Ọ da wa so na zẹ pan, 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 pan wa nọ na. Oko mwẹ. Ẹdẹ vbe mu nẹ agbọn na, ọ lọghọ wa vbe khian la wẹ gbe. Ne u ya rhie ọkhọ kpa ye ke rhie otọ rhie ukhunmwu sẹ fever ma lọghọ. Ne ẹdẹ na mu nẹ, ne fever na wa vbe suẹn a lọghọ wẹ. Ọ ya gberra la owa. Mẹ na khuẹn emwi. Ah, I wẹ fever lọghọ mwẹ, ne uwa ya gberra la owa ne u rhie ukhunmwu ni wọn, ne ọ mẹ gẹ iran vbe zẹ ye. Wẹ ne la owa. Wẹ la owa, Panadol gu mẹ, ne u miẹn do wọn wa so. De ọrọ, a rhie ya tie emwa, ma mẹ na wọn, mẹ a ye uwa ni ma mẹ a kuọ. Yẹtin, ya de wẹ wẹ wa kuọ. Ẹ wa kuọ, wa vbe hiọ rre, mẹ a huọn wẹ. Gberra la owa gbọn la. Ẹ a kuọ vbe a ye emwa ni. Ivọ wa ma mwẹ. Iran vbe na khian ẹghẹ ya, ya hẹn mwẹ ọmwa. Uwẹ khian gu mẹ wa, mẹ a kuọ, mẹ ya de kun, eva mẹ a viẹ. I wẹ ne u gberra la owa wẹ gbe vbe te ẹvbo ma mwẹ. U ma vbe ru respect. Uwẹ khian gu mẹ wa. La gbe. Agbọn la o. Ah. Khian wo. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. La khian wo wa. Oro igi mẹ, oro igi mẹ te. La khian wo wa ẹghẹ ya o. Oya, o sa, u fa mẹ o. Agbọn la o. U fa mẹ o. Agbọn la o. Respect. U fa mẹ o. Respect. Respect. Agbọn la o. Khian. Okue council ne ọ rre na, wẹ vbe ghẹ rẹn? Iya, a na mẹ vbe agbọn, a ya zẹ. Osanobua, a piọ ọna, a piọ ọna. Inigho ke lele ọmwa sẹ owa na die. Ẹhẹn. I ta zẹ egbe emwi nẹ. Ẹhẹn, idẹ, wẹ, yọkhian. Wọ sẹ egbe, wẹ. Ao, ma sẹ egbe, yọkhian, idẹ, wẹ. Iya, u ye mẹ sinu wẹ na hin uyi. Ebaki na ma wa rrie ababa na. Ma miẹn gallop nọ rre Adasẹ junction. Ina, ogie na wa de yu wẹ ghẹ, ọ wa wẹ ni. Oyi, ẹ? Machine wẹ ya winna ne ọ gha de sin, ọ wọ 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 agbegbe na. Ẹ ma! Ah, wa muẹn. Chairman, what's the new one? Man, I will. Ubẹ ide na, wọ ya nọ. Ide ọsọ egbe, ọ ma nọ muẹn. Ẹ, ide, wọ. Wa tọ kpẹ, chairman. Uyi, ẹ ọsọ egbe. Ọ wẹ mẹ, machine ne a winna ne ọ gha de sin wọ wa rria. Ẹ na na miẹn wẹ ọsọ egbe. Uyi muẹn. Ao, ao, chairman, ọ ma sẹ wẹ egbe. Ẹ wọ ma. Ẹ wọ ba yọ opportunity ni muẹn. Ẹ? Ni mẹ wọn na. Ẹ. Ẹ wa, wa, wa. Ma o nọ, nọ, nọ. Ẹ mu wa, ma blame wa. Ẹ mu wa. Wẹ ya fún ẹ, wẹ ya fún ẹ. Tututu. Iye. Ọtí. Jọba. Lare, lare, lare. Lare. Bros. Ena ẹmwẹ ne ọ wẹ machine iran ma bọ. Vbene I na kpe kpọlọ gbe na, ọ re khian kpe wa nọ, ọ re wa nọ, ena i kue sẹ ne ima na ye miẹn Osanobua. That's the one when I met. Oh. Oh, darling. Sister. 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 Honey. Come, sister. You just come. Come, sister. Sister. Iye mwẹ wa mu uhunmwu ye rẹn. Ọ ma vbe rẹn wẹ, ọ ma ghi mwẹ ne ima mu mwẹ yi. Ọ na vbe ni rhulẹ bu wẹ a de ne u la ọ. Wa zẹ mwẹ kherhe mẹ ne ima miẹn zẹ ye nene uhunmwu. Iyu, ọni bu mwẹ a dẹ. Ẹ i ma gie vbe na, ẹ vbe ofigbọn. Umwẹ vbe nọ. Imusa, wa tua worria, wa gbe o. Ẹ vbe miẹn emwi ne uwa nọ. Amuda wa kpa ye usẹ rre ne ọ rrie ikiki na. Igue wa guan ye ghe, I na bẹghe ladian ọmwa na bu yu. Ọnise, du mwẹ ne uwa zẹ mẹ, u gha wu mwẹ. Ọ talọ wẹ, wẹ vbe nọ mwẹ. Wa vbe iye uwa gbe o, wa wẹ rhie ba ne uwa ka nọ eva, emwi vbe abọ. Wa kpa ni kiki na, emwi usẹ. Ne ọ dọ vian, ne vbe mwẹ vian. Wa gbe o. Iro ne egbe mwẹ ma do a ye mu mwẹ disturb mwẹ. Wa ko. Ẹ wẹ mẹ, ẹ lele ya ye mẹ. Baba na. Wẹ lecturer do tẹ mwẹ. Vberriọ baba, na ba rre school fees mẹ. Ya, o ma kẹ mẹ ye, ẹ gue mwẹ o. Ẹ gue mwẹ. Ẹ, otu wẹ yọ na kha na, wo mwẹ igho ne ọ rre mẹ. Ya, mẹ ka lo wẹ mẹ ka rre ne uwẹ, ẹ mwẹ igho. Ẹ o, righe handout mẹ, u mwẹ, righe school fees mẹ, u mwẹ, vbe righe moto mẹ na, u vbe mwẹ. Ẹ o, di iyobọ ọkpa ne uwẹ ye ne imẹ zẹ vbe ra. Mẹ ka vbe iyobọ ọkpa imẹ ye ne uwẹ a. Ha? I ka vbe orinmwẹ, ẹmwẹ wa mu rre na filo. Ha? Okay, mẹ gi uwẹ sukua. Mẹ ma gi uwẹ suku, mẹ ma gi ọmọ ọkpa ke mẹ wẹ khian ya oyọ. Iyuẹ gi wẹ wẹ be, iyuẹ a miẹn igho a rhie mwẹ. Ah, wa vbe dia, gbe wa ghe mẹ miẹn igho rhie ni wa ghe mẹ, mẹ bẹ gba gbẹ bo. Wa gbe do nọ mwẹ ye ye. Oko. Agbọn na wẹ rhie igho nẹ ne ọ rrie school, a wẹ nẹ dẹdẹ ye school ye ye. Ẹ wọ gi ọnii ne suku, wẹ rhie igho nẹ. Mẹ wo ne a rhie nẹ. Ẹ ma ta. Erriọ nọ o. Ẹ, emwi ne ọ ghi rre evba filo, viẹ ẹkpo ne u gberra la owa. A wa yọ ni kha ye. Ghe ẹko khama owa ne ọ rhie igho mẹ rhunmwuda mu egbe ne ihian kpa na. La owa, viẹ ẹkpo ne u gberra la owa. Ẹdẹ i te gbe ya vbe ghẹ vbene a khian hẹ. La owa, la owa, viẹ ẹkpo. Ghe je na viẹ ẹkpo na la owa, owa na gu ma owa. Ya dika. Ẹ wa gbọn la o. I wẹ da agbọn ọkpa ne uwẹ mobọ wa ye na. Agbọn mẹ ye na, mẹ ma he wu. De esa ne uwẹ ye vbe agbọn na na? Mẹ wa rre agbọn na, I ma he wu, I a wu ne vbe rhie ẹre ni. Sokpan vbe baba mẹ wa rre agbọn. I'm alive. A nọ wẹ ghe evbare, u miẹn rhie rre. Ọmọ a rrie school, u miẹn igho rhie ladian. Ne ọ ghi wa da mwẹ sẹ vbe uwẹ, ẹdẹ a mu, u miẹn abẹbọ a gbe ẹbo. Eva wẹ da e. Ọ da mwẹ nuẹn. Ọni owẹ mẹ, ọ ghẹ de a mu ni vbọ. Eo. Wa i khuo la khuo rrie. Emwi ne wẹ ba wẹ ni ghe wẹ rhie nẹ. Wa kpọnmwẹ, ẹse ni unu ẹ. Wẹ gbe mwẹ wẹ na. Kọ mwẹ. Ẹ wẹ mwẹ o. Ee. Ọmọ, ẹdẹ ni gualọ ba. Ẹhẹn. Wa ẹ ko. Ẹ wẹ mwẹ. Joshua, ladian uwẹ rre, Joshua! Ladian uwẹ rre! Ah! Ladian uwẹ rre! Ọkpọkpọ, ọkpọkpọ, ne dara wẹ. Ne do ka wẹ ne wa. Ọkpọkpọ. Ya, Joshua, uwa re? Iye, ma le o. Ya. Itu avbe na khin. Baba! Baba! Nana! Ya. Saboro. Vbe na khin? Egbe wa wọ mwẹ ye mwẹ. Isan wa na khin na. Egbe wọ mwẹ ye mwẹ. Ne a kota rhunmwuda, uwẹ ebo ọdọ ni ọha mwẹ le. Ọ wa si na ye na. I ka ta ẹmwẹ na, ẹdẹ a gbẹghẹ ne ọ ya ye ẹki ẹ yo. Sokpan ẹdẹ gha mu nẹ, ehan ni khian na wa ya ghi gbe kẹ. E tomatoes ne ọ kẹkẹ ọ ya silẹ a die owa na, ọ do gha lẹ. Ghi winna nian. Irigho ne ọ ya ye ẹki, I wa rhie igho nẹ. Okuo ni san nọ, ẹ gia khọ. Egbe wa wọ mwẹ. Wa ko yọ na, okuo ni san nọ, ẹ gia khọ. Ne ọ ya mwẹ, isan ni khin ne ẹdẹ na wa gbe sin. Ẹsaboro vbe ivbi ẹre ne ẹdẹ na wa gbe sin. Isan iran wa ye. Vbe iran ye? I ma ẹdẹ ne ọ ya mwẹ. Ẹ wa ye ne ẹdẹ na gbe sin. Iya. Oko. Ila ti rẹ gbọmọ. Ẹ. Ẹ wa fun ẹ. Oko, ne ọ khian khian nọ dede. Ẹdẹ na wa gbe sin. Okay, that's right. Awa. Sakaita nọ. Sakaita babaláwo. Ima gbe tutu ya. Sakaita ma nọ. Awa, awa, ẹ ma. Babaláwo. Sakaita. Ti ma gbe tutu. Lahọ. Lahọ. Wa ghi a wẹ hẹ. Uwẹ aka eba, uwẹ, ọwọ kpo ni akẹn nẹsi. Wa nẹ fo. Epa, lahọ. Lahọ, ba, lahọ, lahọ. Sakaita nọ. Ẹ o. Esusi bọ nọ. Ẹ o. Epa. Awa ma yẹn mi ya o. Be careful. Papa. Okay. Papa. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na ye o. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na ye. Ayi gbona ye na. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na ye o. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na ye. Koko. Yeah. Osarume o. Osarume. Osarume. Oko, vacancy of husband na. How you go your Ibaira? I nẹ mwẹ. Ẹdẹ na mu wa gban sẹ, ivbi ẹre nọ. Ne ọ wẹ a do ya gbẹn mu ye evba, ọ wẹ irẹn gualọ ọdọ. Iye do. Ẹmwata. Ọdọ na, erriọ vbe a? Egbe wa wọ mwẹ. Lahọ emwi ne uwa ru na hia mu yọ evba. Ne do kha wẹ te iran te be ọdọ, uwẹ ghi vbe si irẹn gho khiẹ. Ya o, ọna i miẹn ọdọ tẹ mwẹ. Ọna i miẹn ọdọ. La ya mu yọ evba. Ẹ gbogbo ni nẹ o. Ọdọ na vbe o. Agbọnla, agbede. Da wa ghẹ ru ne imẹ ru, na na miẹn wẹ I rhie obọ mwẹ ye ebe na sign na employ uwa eva vbe iwinna. Wa i na miẹn ẹre nian wẹ, despite the way ne I ya help uwa eva, emwi dẹn, emwi dẹn wa ya ha ẹse kha mwẹ Osa, why? You no understand. What's wrong? Last week, ọvbokhan ovbi Aleke ọkpa na do nẹ mwẹ mwẹ. Ọ i sẹ emwa wa na khuẹ werriegbe, why? Ye ọghọ ni nọ sa, egbe ne I wa mu rre ighẹ ọkhan ni, ọ ye na gha sẹ wẹ na mẹ Ghana. Shut up! Sorry, sir. Wọ ma mwẹ na mẹ. Manager, ẹmwata ma wẹ ne a tiẹn. Wa na miẹn wẹ, emwa ye do a nu wẹ do office, emwa na egbe ma ọ khian ẹ. Ah! Egbe ma ọ khin sẹ vbe atọ. Emwi ne iran yọ rre ma yeye, ọ ye mwẹ wa khuẹ, ne ọ fi egbe werriẹ, ne egbe la emwa. Mudia, mudia, mudia. Agbọnla, wẹ ọ senior mẹ iwinna na, mẹ ọ senior wẹ. Wẹ ọ tama mwẹ miẹn wa. Okay, mẹ mọ khian ma wẹ iwinna wẹ. No de no, no de emwa na, wa mẹ nọ ni yọ rre. Emwi ne ọ yọ rre ghọ ni. Emwa, ọ wa la, emwa wa la. Ha? Ẹgbẹ to ya. Vbene wa la, a wa bẹghe. You see the in and out of the thing. A wa bẹghe. Ha? Ẹ na wa khuẹrhẹ orhua, ne ọ wa rrie owa. A rrie ọdani ne uwa. Eya, iwinna mẹ ru, iwinna ma ru. Okay, mẹ a sẹ aba ne ọ wa yọ ni bu wẹ a je office wẹ. Ah, manager, ẹ a ma lo, sa gian lo. Ata ye baro na for body for, wẹ na wẹ ne ọ rhie nu, wẹ ọ ya rhie nu. Ẹhẹn. Okay, example, wẹ show ma example. E baro la de fọ na ye odọ, de no wa lọ. Manager, manager. Come on. Why you no me na kan wa ni? In fact, you are fired. Both of you fired. For where? Hey, abeg, you are fired. Me? Yes. Fired. Mola. Say it. Mola. Manager, you are fired. You are fired now. You are fired. You are fired again. You are fired. Fired again. Who are you? Where are? Where are? Where are? Where are? How will you make back? I can go. Manager. Oh. Ohu a wa ma gbọnlẹ na take nonsense. Wẹ mẹ mẹ. Iwo ohu a wa mu ẹnẹ rre uwa yi. For what? Mẹ vbe ghọ nẹ. I have my money at home. Igho ni mẹ ikun avbe si una na. Ọ sẹ mẹ ya ma na rria vbe. I mẹ ghọ nẹ. Wẹ igho ni mẹ vbe wa. Wẹ mẹ mẹ. Nonsense. Awẹ ni kpa, ni kpa ni. I can go. Ni mẹ ya rre, mẹ do ya rre sẹkẹrẹ wa na. I wa kpa. In fact, sẹ imẹ vbe ye ku emwa. Mọ sẹ wẹ rhie evbare, wẹ kpa. Wẹ kpa, wẹ rhie ya rre emwa na. Mu na kpo na. Ine wẹ my brother, I have my money. Because the Lord then I, you are stupid. Ẹnẹ wẹ kpa. Na do sọba bẹ ti wa na do agbọn wọn nẹ ya. Wa ma gbọn la ni rhie owa ye. Ẹ, wẹ ru. Wẹ ye kẹ. Ẹ? Wa lele a ye winna. Ya ka ọghọ mwẹ nẹ sa. Wa họ wẹ nẹ. Wa bẹrẹ kẹ wẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iwe wa. Oko. Iwe wa. I wa wu. Iye mwẹ. Osaruwẹ. Osaruwẹ rre evba. Wa ni a khin rre dian. Osaruwẹ. Iya, wa rẹn imẹ khuọnni wẹ na. Ẹ la o. Igho ni mẹ rhie ye owa ni gha rhie. Igho nọ ni khin. Ẹ ta ma mwẹ rhunmwuda, orhu yẹn rre emwa, ma ẹvbo ọkpa rre emwa na. Igho ni mẹ rhie evba rhie. Wẹ rhie igho ni mẹ a, I ma rhie igho wẹ gbe balẹ ye ọmọ nu. Wa guan na yi. Osaruwẹ, wo rhie igho na, wo rhie igho na mẹ, wo rhie. La ya tie ẹdẹguẹ ta lọ. Osaruwẹ, rhie igho mẹ. Iya. Rhunmwuda, ma uwu ọkpa rre emwa, orhu yẹn rre emwa. Akwa, uwa kpalọ kan vbene Shoemaker rre interview. Uwa rha ne ukpẹ vbene I kia mu oko mwẹ. Baba, si a na ire ni na. Ọrọ bọọlu. Ah, Aduari. Wẹ miẹn, wẹ tama wẹ. A na wa miẹn wẹ a ma ti ko yu ọhun, u ke mu ẹko vbe owa na. Ma vbe yu ẹre. Baba, wẹ vbe ghọghọ, wẹ vbe mu egbe vberriọ na. Ne imẹ gha ghọghọ, vbe mu egbe vbe yan na. Ẹhẹ. Aduari. Mẹ vbe uwa vbe yu ẹre yan na, Aduari. I yu ẹvbo. Ọ ya miẹn ọse odi oko wa vbe odọ. Ọ ya miẹn ọse odi oko wa vbe odọ. A vbe go na yi. Ẹ landlord vbe ọvbokhan. Oko. Agbọn la, a wa kue vbe gban nọ vbe na. I khama wẹ ghi ma rhie igho wegbe balẹ ye ọmọ unu, wẹ miẹn igho obi mẹ a. Ẹhẹn. Wa ho na ọkpa ni ma eva. Igho ni wa rhie ye ọmọ. I gui ma rhie igho. Bẹẹ, agbọn ni ma eva o. Ẹ, wẹ gbe gban nọ. A gban nọ agbọn la. Wọ́n tó ariwo náà. Ẹ, wẹ, ẹ, Oko, egbe wa wẹ mẹ. Hàn? Egbe wa wọ mwẹ. Igho na mẹ a si ku ki vbe nẹ. Ẹ ghe ra mẹ a gbe statement vbe station a. Egbe na ne wa wẹ mẹ tẹn mwẹ. Hàn? Ni wa wu. Oge. Ẹ ṣe so, ẹ ṣe so. Agbọn na rẹ sùn o. Agbọn na rẹ sùn o. Agbọn na rẹ sùn o. Oko. Agbọn na. Oge, o ma gbe wa lele. Wa ma se unu gba yi. Di mẹ gbogbo gbina. Ọ wu mẹ lele gbina. Ẹ, ọ lele gbina. Tufa mẹ nọ, ọ wu mẹ na. Iya. Aro efa gha gui, ọ gha sẹ evba, ọ gualọ dọlọ ru wẹ. Wẹ kẹmẹ wu wẹ. Mẹ ju wẹ do bu dede ma ọdọ wa, ọ wa ya. Mẹ a gbọ wa, ọ wu mẹ gbe a. Ọ khẹke ni nọ, rhunmwuda owiẹ ye na. De uwẹ gbọ wa mẹ gbọ wo ki mẹ. Mẹ gbọ wo mẹ. Mẹ gbọ wo mẹ. Mẹ da mu wẹ. Wẹ igbe hẹ yi. Igbe hẹ yi. Ọ wa wu mẹ gbe a. Ẹ, ọ khama gbe. Ẹ, wẹ kẹmẹ wẹ na. Uwa, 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 lele. Iwọ yu kpa, kpa wa de mẹ da wẹ. La wo wo ye na, la khian. Kpa. A khian ma mẹ wẹ. Yẹ kpa hẹ. La ọ gha khian. Yẹ kpa hẹ. Akpọ la họ. Ẹ, wẹ, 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 ẹ, wẹ, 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 La họ. Mẹ ni wẹ, mẹ ni wẹ, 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 wẹ. Igwe ni wa wẹ, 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 wẹ. Wẹ, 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 wẹ. Ẹ, ọ wu mẹ gbe, ọ wu mẹ gbe. Wọ ye wu ba na. Ẹ, ọ kẹ wẹ a. Ya wo gọru, mẹ gbọ wọ na. La ọ gha khian na mẹ, ọ gu ẹvbi na mẹ, la gbogbo la ọ gha khian. La wẹ sẹ, gha gbọ wẹ ya. Uwa sẹ, uwa mẹ gho, mọ rhie igho. U ma gu mẹ gho. Okpia oya, okpia osonọ. Uwẹ. U ma gu mẹ gho, mọ rhie igho, rhie ne filo nọ ya zighe school. Hey! I ma ya du ukpọn, I ma ya rhie evbare. Iwu. Rhie ne filo nọ ya rhie school. Sẹ ro wẹ. E filo rhie na. Sẹ ro wẹ. Agbọnla ọ. Iwẹ mẹ de okpoko. Iwẹ filo rhie na. Iye. Mẹ ma Sẹ ro wẹ. Wẹ ma wu wẹ mẹ gho. Sẹ ro wẹ. Agbọnla ọ. Sẹ ro wẹ. Agbọnla ọ. Hey. Agbọn wẹ nia. Iwẹ mẹ wẹ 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 rhie school. Gha gbọn wẹ, wa gbọn wẹ. Ẹ wẹ gha gbọn wẹ, bọ khian wu. Ọ na gbele wẹ ni. Bọ́lá yìí. Bọ́lá yìí. Ẹ̀ẹ́n. Okay. Ẹ là wá o. Ẹ là wá. Ẹ là wá o, kékeré. Hey. Hey. Ẹ, Agbọnla, erha uwẹ mwẹ ẹtin. Jọ̀wọ́ yọ fún bọ́ọ̀sì. Ẹtin wẹ te wa wia. Yeah. Una wa ẹtin wa gbọ ọvbokhan vberriọ. U na wa zẹ etẹn, etẹbitẹ u na zẹ yọ egbe. Mẹ te wẹ ne wa wẹ. Ẹ wa. Good or bad, it's a bad attitude. Good or bad or no, wẹ emwi ne irẹn rua. Wẹ vbe wẹ gbegbe agbẹdo. Wa mu ẹmwẹ, u wa mu ẹghẹ iran fẹfẹfẹ. Wẹ te suẹn accuse mẹ vberriọ. U nọ wẹ vbe ọ sunu, ne I na gbe vberriọ. Ẹ vbe emwi ne ọ khian sunu, wẹ a na wa kpokpo ne uwẹ wa rrie owa vberriọ, na wa ya mẹ etẹbitẹ wa lele egbe vberriọ. Wẹ emwi ne ọ wẹ mẹ. U mẹ right. Wẹ emwi ne ọ wẹ mẹ. Wọ ghi ru na. I ya ye mẹ fi ma wẹ, wẹ na wẹ ọ gha mwẹ sunu, I gha koko rẹn ghẹ ne emwi si mu na. Ma khama wẹ. Ẹ, u ta. Okhuo na na wa kpa. Ọ na rre eke ne imẹ rhie igho ni yi. Ọ na wa mu igho ni ya fẹfẹfẹ ke ọ sẹ ke ọ rran mwẹ. Ọ na wa mu na mu ne ovbi ẹre ni gbe aga ne ọ biẹ mẹ ne ọ ye school. Ọ na mu a rre school. Vbene okhuo ni ya igho ni rre evba ma gu mwẹ. Ẹ ma ta. Pack everything. Ẹ ta ali. Ọkpa ma vbe kẹ. Ẹ o. Ide o. Ẹ igho ne uwẹ gha khama manager ni. Ẹhẹn. Ine wa gbọ ma mwẹ ni. Okhuo na wa mu. Ah, okhuo dan nọ. Oh. Wẹ ke gha. Igho mobọ nọ na. Ọdikpa. Vbene uwẹ ya tẹ mwẹ igho ni, vbene imẹ ghẹ la. Na wẹ, ọ sẹ do ya ye school. Wa ta na ye. Okhuo na wa mu. Ọ ma vbe sẹ ọkpa vbọ. Ini igho nọ. Iwọ Ọdikpa. Eya, mẹ a gha re wẹ a. Ọdikpa gbe o. Yeah. A miẹn 1 million, a miẹn 2 million, a miẹn 3 million. Ini igho nọ, Ọdikpa. Agbẹdo. Mẹ mwẹ million vbe owa. A rre na keke vbe ne ọ rhie ẹdẹ. Agbọn ma ma mẹ nẹ. Ini igho nọ na. Iwọ Ọdikpa gbe, okhuo na, ọ rẹn ya. Yeah. Ini igho mobọ nọ, wẹ khian gbọmwa osu. 3020 naira nọ. Ah? 3020 naira. Ẹ wẹ te wa ye kpa wa gie emwi ne khọn ẹba. Ẹhẹn. Ẹ ma Ọdikpa. 3020 naira. Ẹ wẹ wa ye kpa wa wo vbe uwa vberriọ. Wẹ vbe gu vberriọ wa ima ke mu na wa. Wẹ miẹn ko vberriọ. Wẹ wa. A khian ru ọmwa. Wẹ. Iwu ọmwa, unu na wa rhie kpa wa lele ovbi uwa, unu na te wa, ẹtin unu na ya ru enu na wa kalọ yi mudia vberriọ. Baba, ya gha wọ. Di yo kpa ya kalọ ọvbokhan wa o. Ọ wẹ mẹ kalọ ọvbokhan wa. Ọ wa gbe ye obọ ka ọvbokhan. Egbe e. Ọ wa gbe ye obọ ka ọvbokhan. Ọvbokhan wa ya rhan mwẹ te igbe. I ye kpa kalọ. Ọ ju mi. Igbe ugu nuẹ. Malako. Iya. Gbẹrẹ ru gbọ ọvbokhan kherhe. Dọ ọvbokhan vbe ra mwẹ ghi gbe, ọ kan wẹ. Ẹtin ne ya ru ne ọ kuẹ. Wa kpo vbe rẹ yọyọ obọ. Iwẹ ni kpọlọ, ọlọmọ na ta kpọlọ. Ẹgudu ẹ. Ke ku ya mọ. Agbejo. Wẹ. Wa wẹ egbe gun ẹguan ba ni. Ẹ wa. Ya bu ẹ a je ba. Jesu! Jesu! Wọ wa wọ na, Jesu! Jesu, wọ wa wọ na! Ẹ gia ne egbe mwẹ zan wẹ, Jesu! Hey! Ewu! Ẹ ghi so! Ẹ ghi so! Ẹ ghi so! Ẹ ghi so! Hey! Hey! Bọ́sùn ni wàá. Ah! Sábúrò. Bọ́sùn ni. Hey! Àṣejì mẹ̀tẹ̀ àwọn àkókò àkókò. Ina, ina, miẹn egbe ọse mwẹ ne ọse mwẹ. Jesu, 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 Jesu. Jesu. Hey! Iye ne ikpo ni wa ye ko mwẹ. Erriọ agbọn ye. Erriọ agbọn ye. Erriọ agbọn ye ra. Agbẹdo, wọ sunu. Wa fẹ yi. Mẹ deba, wọn ẹvbo dọ mẹ ke wa ru eve. Mẹ wa la rre ghẹ nian na. Mẹ ghi sẹ emwa na, agbọn ya wa iviẹ. Vbọ sunu, vbọ sunu, vbọ sunu. A ma miẹn ne ọ gu mẹ guan. Mẹ te wẹ isẹ kha rhọghe te u fi ukpọn werriẹ. Ẹmwẹ, I ma wo. Gbẹdo. Ah, wẹ de ọse mwẹ yeye, u ogieva mwẹ yeye. Wẹ wa rre, u do vba vbe evba viẹ. U ma nọ zẹ vbene wẹ wẹ mwẹ a viẹ yi. U na deba wa vbe a viẹ. Ovbi uwẹ na gbe vbọ o. Vbene I wẹ vbe wẹ na nọ. La o, la o. Usaro. Wa viẹ ye na, wa sunu na. Nọ. Wẹ a de si ọke a viẹ. Ọ wẹ irẹn ma miẹn ọdọ. Ma ya gbọ esi nọ ẹwẹ ne ghẹ ivbi, ọ ma ẹwẹ. Sẹ vbe wẹ ẹmwẹ ni ma ya mwẹ nẹ, ma na vbe deba, ma na wẹ ne ima gu ẹre a viẹ. Ẹgbẹdo, uwẹ nia. Asabo. De ne ọ wu vbe agbọn, de ne a miẹn vbe agbọn, ma miẹn ọdọ. Ẹ wa viẹ yi. Ẹ i sẹ ghi mẹ na wa vbe a viẹ. Asabo ro, uwẹ vbe viẹ yi vbọ? A ma miẹn ọdọ, baba, a ma miẹn ọdọ. I wa ya biẹ ẹbọ na wa ọdọ, I wa ya biẹ ẹbọ na wa ọdọ. Ẹrẹ gbe na miẹn ẹghẹ ọgha na. Asabo ro gudu ẹ. Asabo ro, de wẹ mu vbe vbọ na. Asabo ro, Asabo ro, mẹ ka ta nẹ, owa na khan wẹ nẹ na ota yi. Baba na nian, rẹ emwi ne u kpa, ke uwẹ kẹdẹ ya miẹn mu wa agbọn. Kpa rẹ wa kpa. De erha uwa ye uwa wurhu wa viẹ rriọ wa ta. Erha mwẹ wo nọ kpẹ, mẹ ma wo. I ma wo, wa na, I ma wo. Ẹ mẹ wa viẹ o. Ẹ baba, ọni ma viẹ, baba, ọni ma so yi, ọgha rẹ gbo viẹ. Ọ wa mẹ na kpukpu gie. Ah, ọgha, ọ miẹn ọdọ, baba. Ọ miẹn ọdọ, ọ miẹn ọdọ. Ọ miẹn ọdọ. Ah. Egbe ni wa kherhe ọ rhie ba wo khan. Agbọnla, eve nọ wa viẹ na Asabo ro, ọna mọ otọ. Wa kpa, wa kpa, emwa gu wa. Iye pa. Eya. Eya, wẹ vbe yi. Ẹgbẹdẹ ne ọ ghe evba mwẹ. Mẹ ọ tie ruẹ ya die uwa mwẹ etẹn mwẹ. Rhunmwuda vbene uwa miẹn mẹ na, ọmwa ne ọ sikẹ mẹ gha gualọ iyobọ, emwi igho ka mu nẹ. Osanobua ne ọ gu ẹre amẹ. Isẹ kevbe uwẹ etẹn mwẹ. Sokpan odẹ gha rrọọ, rẹn na wẹ iyobọ ye ne ọmwa ni, te I mudia yọ, iyobọ ni wẹ sẹ ufo mwẹ. Ne a na miẹn ọnrẹn nẹdẹ. Ẹmwẹ ne I gua kan na, ọ ya ko ya de ka ẹvbo buẹ, ne ọ ma miẹn okhuo rrie, ra, ne ọ ma rrie okhuo. Ẹ i gua kan na. Wẹ ka rrie ọmwa de yi. I keghi mwẹ okhuo ọkpa vbe owa vbe emwa, tenant nọ. Ne ọ gualọ ọdọ, ne ọ rhie irẹn ye owa. Ọ kẹ wẹ a de kun ẹn, sokpan u rhie ọgberra ẹre. Ọ wẹ irẹn ro ye ọmwa ọdọ, sokpan ma miẹn ọdọ. Ẹ na wẹ ne I na tie ruẹ gha dee, ne I na do gu ẹe si o. De wa tete gu ẹe guan, ne uwẹ rhie ẹre ye owa. Ne mẹ tie ruẹ ba. Irun ne u kua wa nọ, de igho gha vbe ku eghi rẹn gha rrie. Ovbuẹ, ọ kue yọ o. Ovbi mẹ ni. Imẹ mudia ye uwẹ, ọ kue yọ by force. Ọ select gbe. Ẹ wa ta. Irẹn wa rhan nọ. Ọ sokpan ọ gha miẹn na, ọ gha ru ẹmwẹ na, ọ la ẹkọ na. Ọ la ẹkọ na. Wa ghẹ khian ẹre na. Mẹ ne ọ tie uwẹ gha dee, I ma kọn. Okhuo ne guan kan na nian, ọ rre owa. Mẹ te tie uwẹ rre, mẹ wẹ mẹ yi ọnrẹn nẹ, irẹn ọnii. Ọ rre owa. Eya. I ya ghe na tie ẹre nian. Iwinna ne ọ kẹ, ọ i kọ, ọ i khian uwu ẹvbo. Afianma rre ọnii. Afianma rre ọnii, ya gu ẹe guan. Ẹdẹ! Sir. Lare o. Káàbọ̀. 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 Koyo. Mọ tie ruẹ. Ma miẹn okpia na. Ogieva ruẹ wa nọ. Ma wẹ ọgba winna si iwinna kpa. Ọ wẹ ẹmwẹ eso ne ọ ro nọ iguẹguan. Ẹdẹ wẹ wo ne ọ ta wo ne ọ mwẹ. Ẹgbẹdo. Tobọ wẹ guẹguan. Kọmẹ. Káàbọ̀. Káàbọ̀. Ẹdẹ wẹ a ye obọ gu ẹko ne ọ vuọn ọmwa. Yọ nọ. Ọna bẹ wẹ. Ọrẹn wẹ ifunfun ọrọre egbe. Mose egbe. Rhunmwuda ọna, igho ni rhie ruẹ wa ne emwi ne okpia zẹ vbe a mu ẹn. Ne ovbi mẹ ni nian vbe rhie uwẹ zẹ vbe ọvbokhan ẹn. Wa gba rrọọ. Owẹ nọ kpẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ baba, lẹsẹ. Wẹ sẹ baba, Osanobua wẹ sẹ, wẹ sẹ aba, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹdẹ mẹ abo. Sa. Wẹ wa kpọnmwẹ wa rinmwian. Wẹ wa ikpọ wọn nẹ. Ovbi ẹre na gbọkẹ na, wẹ de uke nọ. Ovbi mwẹ uke o. Okpia nọ. Okpia nọ. Kue ya ba wẹ sẹ. Aye, so okpia nọ ye wa la wẹ sẹ aba. Wẹ sẹ, wẹ sẹ aba. Emwi ne ọ khin. Ha? Ma gualọ ẹdẹ dolo werriegbe do miẹn. Na ghi do bu ẹdẹ ye ẹdẹ ne ima lele wẹ ya miẹn emwi biẹ. Wẹ sẹ aba. Wẹ sẹ aba. Wẹ gbe nẹ bu Wẹ sẹ, wẹ sẹ aba. Ma tama. Agbọnla. Ọgba ẹnẹ. Ọna ẹgbo imẹ wa. Ẹ wu. Ọna gha gẹ du ọkpa mu eko gha rre. Ya vbe rre evba ye, owo ya vbe muẹn. Ọ muẹn. Ọ muẹn. Ẹ ye ni ọ gbe ni muẹn. Eya. Ọ wọ kene. Igwe, ẹmwẹ nọ a? Ghe, mẹ khama uwẹ nẹ, ọhọn, u zẹyọ ma zẹyọ, mẹ tama uwẹ yọ wẹ, ọvbokhan ẹre nọ. Baba, wẹ mwẹ okhuo, wẹ mwẹ okhuo. Mẹ mwẹ. Ẹ, wẹ wa rhie. Ah, na ya yọ mwẹ okhuo, ẹ khu mwẹ, khu mwẹ na. Baba rhie. Ghe, wa rhie ẹre o. Rhunmwuda, ọkpẹ ni ke ga yọ, I ga yọ gbe nẹ. U wa rhie ẹre zẹ vbe ọvbokhan. Baba, wa ga yọ nẹ, yọ. Danmwẹ ọghẹ ikpa, mu ekẹ mwẹ ọkpa yọ nọ. U ho, u ma ho, ọvbokhan ẹre nọ. Mu ekẹ mwẹ ọkpa yọ nọ nia, ke emwa na ya fi ya khuẹ. Ọ pack a die owa na. Ẹ wa wọ die? Ẹhẹn. Wọ yan wa? Ọ pack bu wẹ die owa. Wẹ ma wọ mẹ mẹ wa vbufu. Baba, owa wa die o. Wẹ vbe mẹ na e vbufu, mẹ te wu ikhian yu ọhun nẹ. Amẹgbe bi okhuo, uyi ne ọmọ, ẹdẹ ne na vbe owa na, ẹdẹ oghọghọ ẹre wa nọ ne ima. Ẹdẹ ọyẹnmwẹ ẹre ẹdẹ ne na khin ne ima. Correct. Rhunmwuda ọna, amẹgbe bi okhuo kha, ke ẹdẹ ne na kpa nian, u dọlegbe keke a kiri eke ne evbare. Isẹ. Ọvbokhan, wa ke te eni wẹ ni ọmọ. Ẹdẹ na mu wẹ gban sẹ yín. Uwẹ sẹ baba. Ẹdẹ na mu wa gban. Ọ dia ọmọ. Isẹ o. Baba, mẹ wa wẹ ra? Ọmọ kpọlọ sẹ mẹ gbe. Ẹ wo, ọmọ kpọlọ gbe. Iye! Baba, I sẹtin. Mẹ a de wa fọfọ na mẹ wu. A khian odọ ni. Ọmọ gha kpọlọ vbe yan na. Dọmọ uyo bu yin de a yẹn. Erriọ nọ. Ah, ẹrẹ wa sẹ. Hi? Baba, I rẹn ọmọ uhunmwu, ọ khua mwẹ, u ma gu mwẹ, u ma si mwẹ mu sotọ. Ao. Ugbẹn vbe rere na mẹ. Ẹ o, baba, I mu. Ọ gualọ yi. Baba o. Ekhue a gie ovbi uwẹ a mẹ kha wẹ okhian na. Ehe. What is it? Ẹ khuo nọ. Uwa rre agbọn, ọ wa wa gbọ mu ayua o. Baba. Uwa o, wa ma o, ise emwa ni mwẹ emwi rhiẹn. Baba, ma wẹ iran da fọ mwẹ ba. Wa ma o. Wa dia o. Ra, wa tota. Lahọ, ne u rhie ọkhan la owa, ne u lahọ. Ne u la lahọ, wẹ rhie ba vbe okhuo wẹ. Ah! Wa tell yourself. Ọkhan mwẹ gu ẹguan. Gu ẹguan ọkhan mwẹ. Te a do bọ rhie ba mwẹ, ọ na do rhie ba mwẹ. Gu ẹguan. Ẹmwẹ na, a ta ẹbọ. Amẹ ne wa rhie, wẹ rhie la wa tẹn mwẹ, ọ ye ra rhie rre ne zẹ vbe ọvbokhan. Enọ hẹn wẹ, eni ne ban ghe amẹ, ẹdẹ na mu wa gba sẹ. Wa khian tie ẹdẹ nọ rẹn, u si eni ni kuẹn, uwẹ, ẹdẹ. Ọnii dia wẹ na si ẹkun. Ẹhẹn. Ọ rre ni vbe họ. Ma wẹ rhie la wa. Ọ ma. Ẹhẹn. Mẹ na wẹ vbe khian rhie nia. Uko. A deghẹ I gha rhie ẹre, I rhie uki eha yọ, ne ọ ya si, vbene ọ ma na si, I repatriate ẹre werriegbe. Do. Ẹ ra vbe rhie ẹre, ewegbe mu eniẹn. Sokpan ne uwẹ kha, uwẹ gha rhie. Ọ ma. Ọmọ gha kpọlọ ke wu, ọ na rhie ara. Wọn kpọlọ wọ rhie ara. Siwo, siwo. Wa ghi ru vbe edian o. Ya ma ma do vbe iran o. Wa ghi ru vbe edian o. Ya ma ma do vbe iran o. Ya ru lele ọmwa la wa. Wa ma ru. ne u ya ma unu uwa. Ẹ, u da zẹ bu kele. Wa vbe a tie ẹdẹ. Yẹ ye fuẹrẹ. Ọna i to ba jẹbọ baba solo ojú ẹ kpọ. Ẹ kpọ ẹbẹ ni. Wẹ arọ na. Wa kpe ye wọ wọ kpia na. Ayo da. Unu ẹ. Wẹ ta le gbo ẹ. Wẹ ma ẹsẹ, ya wo wa tẹ ọ ya ma ugha. To ba de de kpọkpọ. Solo ojú ẹ kpọ.